Mata upu e se fulu. O le taua matangata o Amoni. Ua mawaene I mea. Ona oti leo le tupo o le whanaunga Amoni. Ona solua ia ne leo anuni lo natali e whai matupu. Ona whaiane leo tavita. O te angalele yatu ya anuni le antali o na asa. E pe ona angalele I mai o lona tamai ya te au. Ona awina le tavita ona au auna. E wha amatala loto ya te ia ona o lona tamaa. Wo atu au au na tavita lenu o le whanaunga Amoni. Ona whai atu leo ali o le whanaunga Amoni ya anuni lo lanto wali I. Whaate oe ea, e awa mai tavita I lo tamaa. Ina ua na awina mai ni se whaamatala loto ya te oe. E leo lea ea, ua awina mai ai e tavita o na au au na ya te oe. Ina ia wa aile a ia nganga iai, ma ia wha umati ai. Ona pupoe atu le anuni au au na tavita. Wa tafi whaitu tasi e lantou awa, mana se sele ese o lantou ofu I totonu. E pau atu I o lantou no fuanga. Ona au ese atu le e ia iante I latou. Wa tau atu ianta vita, ona awina atu le e ia ni se whaafeta ia iante I lantou. Awa ua tele lava le mao I tangata, ua whaiane le tupu. No nofo ia I Eriko, se ia tutupu a outou awa. I le tou fo I maiai. Wa iloe le whanaunga Amoni wa ino sia I lantou e tavita. Ona awina atu le whanaunga Amoni, e whaola taua ia I suria, I petere opo, ma suria o I sopo. O tangata e lua se fulu afe, o au e sava vali ma tangata o le tupo ma aka. E tasi le afe, ma tangata o I se topa, e se fulu afe ma afe lua. Walangona e tavita, ona awina atu le e ia ia yo apo ato ma au umo o e fita fita. Wane fo le whanaunga Amoni, ma tofi le tau e le whaitoto o le ai. A o suria mai sopa, ma reopo, ma tangata o I se topa, ma aka, wanofo ese I lato I le vao. Wailoi o apo o whasanga mai le tau e yante I e luma matua, ona filifili ai le o ia, o e ua fita fita umai I Israelu. Wa ia tofia fo I lato ia whaafesanga I masuria. A o e ua totoe o le nuu. Wa ia tu watu I lantou I le pule o lona uso apisai. Ina ia tofia I lantou e ia e whaafesa ngai ma le whanaunga Amoni. Ona whai atua I le o ia. A whai malo mai suria I ante au. E te whesoso ani mai I ante au. Ai a whai malo mai le whanaunga Amoni I ante oe. Ona oal watu le whesoso ani I ante oe. Ia e wha malosi. Ma ia tātou wha malo losi mo lo tātou nu. Ma a aia lo tātou watua. Aia whaia I ova le me fina ngalo I ai o ia. Ona whaala tala tātou leo yo apo, anto ma le nuu sa iante ia e tau masuria. Na lātou sosola I le iante ia. O vai atu le whanaunga Amoni wa sosola suria. Na lātou sosola fo I lea ai lumo apisai. Ma lātou ulu atu I le a ai. Ona fo I ai leo yo apo ai le taua ma le whanaunga Amoni. Ua o mai Jerusalema. Ua ilo e suria ua fasia I lantou e Israelu. Ona whaapotopoto whaatasi e leo I latou. Ona awina lea e atatesa o le savali whaala I au mai a suria. O e itala atu o le vaitafe. Na latou o mai lea I ailama. O so paka fo I le pule I au atatesa na mua o ia I ate I latou. O tau mai anta vita. Ona whaapotopoto lea e o Israelu uma. Ma sopo I antu I o vitana. O atu I ailama. Ona tofia le suria o le tau e whaasanga mai I anta vita, ma ua lātou tau mai ia. Ua sosola suria I luma o Israelu. Ua whasi o tifo e ta vita o suria o e tau I kari o tai fitu se lau. Ma le whase fulu o afe o e ti e solo whanua. A toa ma so paka le pule ia lātou au. Ua ia whasi I ante ia, ua oti I le mea. Wa iloa e tupu uma e na au auna ia atatesa, ua whasia I lantou e Israelu. Ona whaalele ileo I lantou ma Israelu, ma au auna iai. Ua whewhewe fo I suria toe whesosoani I le whanaunga Amoni.